Axel Ásgeirsson. Það gilda ákveðna reglur hérna, Axel. Og flestir þeir sem brjóta reglurnar láta sér næja eina nótt í kompunni. Farið þess að larfa hérna, þá ætlum við búin að vinna þér inn fyrir nýjum galla. Svo opnaði munnin, segir það. Þú kemur hingað þrisvar á dag til þess að fá lyfjaskamtiðinn. Og sér sjálfur að halda klefanið um snyrtilegum. Ég ætla að beða mig að beygja þér fram á borðið, ég þarf að leita innvortis. Oft er að smygla hlutum hinninn. Er það virkilega nauðsynlegt? Herru, gerð þú bara eins og þér er sagt! Við erum bara að framfylgja reglum hérna, þetta tekur enga stund. Sjá hóstaði fyrir mig. Akkurat. Morgumandu klukkan 7. Skildu vinna hefst á slaginn 8. Ok, gott. Bara að fara í föt. Stóðstu vel. Hvernig spurningar? Nei. Ha? Nei.